Nii, ja järgmiseks sõnavõtuks palun Janne Miller. Kuidas tunne on, kas? Väga tore. Päris suur edasiminek, ma pean tunnistama. Et mingil hetkel, ma arvan, alguses oli ka see tunne, et täna nagu hariduse teemasid ei käsitle. Ja mingid ajad tagasi, kui mingitel kohtumistel, just kui me tantsu teatri aruteludel või koosolekultel kohtusime, siis mitmed inimesed võtsid suistu pausi, kui ma rääkima hakkasin hariduse teemadel. Nüüd ma sain ise sõna, aga ma saan aru, et Triinu tahtis, et ma räägiks tantsuruumist, aga ma ikkagi korraks puudutan nagu siin, olen väga nõus, et selle haridusmaastikul on väga tugevalt ka puudus sellest vastutustundest, aga see haridusmaastik on veel kirjum, et kui me ütleme nii, et siin praegu ruumis oli, et tantsuprofessionaalsel maastikul on väga erinevatel arvamustel ja nende lähtekohad on võib-olla erinevad, siis haridusmaastik on no ikka väga, väga kirju. Et seal nagu tekitada sellist ühtset sidusust ja jõuda mingisuguste teemade nii kuhugi, see võtab nagu aega. Ja ma arvan, et meil on juba täna nagu neid inimesi ka, kes püüavad seda suunata ja ka organisatsioone, kes sinna poole nagu neid diskussioone liigutavad. Aga see tõesti on päris keerukas ja ma pigem kutsun nagu üles just seda seltskonda, kes te siin istute nagu kaasa mõtlema, et anda ka seda panust ja seda kaasa mõtlevad sisendit just selles osas, et kuidas siis mingil tasandil midagi muuta. Et see pilt loomulikult reflekteerida, et miskit on viltu, on tõepoolest, et ütleme, see huvihariduse tasand on väga ju mõjutatav ka sellest, mis ühiskonnas toimub ja missugused sellised atraktiivsemad ka tantsulised mudelid nagu on nagu noorte jaoks huvitavamad, kui see analüütiline, enesekriitilisem ja võib-olla arendavam mõtlemine, kui see ja meil on nagu väga palju, mille ma tahan nagu tähelepanu juhtida, meil on ka tegelikult vabadus tantsuhariduses töötada ükskõik kellel. Et meil on päris suur seltskond inimesi, kes üldse pole tantsu õppinudki. Nad on natukene kuskil tantsinud ja seda seltskonda on ikka väga-väga palju. Aga kas siin tekitada see vastuseis ja millegi ära keelamine või pigem nagu nende kaasamine ja neid pigem motiveerida midagi õppima? Et see on nagu see mõttekoht, kuidas seda siis teha.